Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Marku laika daw kaba 3, daw kaji 13 kaw na 19. Shi dai bum de lung wa nna, shi ra sharawng ai masha ni hpe shaga la wu ai. Shanhte mung shi kaw sa ma ai. Shi hte rau nga nga na matu mung, mungga hkaw tsun hkawm mu ga, shangun dat hkrum na matu mung, shi gaw marai 12 hpe lata la nna, shanhte hpe kasa aya tang jaw wu ai. Shanhte hpe nat shaden kau lu ai ahkaw ahkang mung jaw ya wu ai. Dai ni gaw, Petru gaw shi a shi shamying ya ai Simun, Zebede a kasha Yaku hte shi a kanau Yawhan, shan hpe Boanerge mung a kasha ni ngu shi shamying ai. Andrea, Hpilip, Bartolomeu, Mahte, Htawma, Awlhpeu a kasha Yaku, Kanani masha Simun hte shi hpe ap kau na wa Yuda Iskariut ni rai ma ai. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai na chyum mungga hpe hti sumru yu ga ai shaloi e, sape 12 hpe Yesu shaga dat ai lam na la lu ga ai. Madu Yesu gaw kasa 12 hpe shi hte nga na matu hte, shi a kabu gara shiga hkaw tsun kahkai sakse hkam na matu shaga lata da nu ai. Shinggyim masha langai hte rau nga na matu gaw, yak hkak ai lam langai mi mung rai nga ai. Dai hte maren sha, Madu Yesu hte rau nga na matu, shi hte rau myit masin hkumhkrang langai sha rai lu na ra nga ai zawn, shi a tsun sharin shaga ai lam ni hpe mung tup hkrak hkan sa na rai nga ga ai. Bai shi a lam hte kabu gara shiga hkaw tsun kahkai na matu mung, lit magam langai mi nan bai rai nga ai. Hpa majaw nga yang, ndai mungkan a matu Madu Yesu a mungga gaw myit sawn da ai ningmu ni hte kaga ga rai taw nga ai majaw nan re. Shaga la hkrum ai Karai magam gun jawng mama ni sha n rai, kashing mung hkam da sai anhte Hkristan ni yawng mung, Madu Karai Kasang hte arau nga na matu saw shaga da hkrum ai ni rai nga ga ai. Dai majaw, Madu Karai Kasang hte arau nga nna, Madu Yesu a myit jasat hpe hkan lang hkan sa let, tinang a prat hkrun lam hta sak hkrung nga sa nna, Madu a matu sakse hkam nga ga law. Shaloi jang, kasa ni a magam hta shanglawm gun hpai ai ni anhte rai na ga ai re. Shi a magam hta shanglawm lu hkra mung, shani shagu shakut sa nga ga law.